Desde el Fiesta.es, esto es lo que no puedes dejar pasar hoy. Dora Caicedo lanza Madera, un single que fusiona poesía y reflexión sobre el amor, en sus múltiples facetas. Inspirada en la medicina china, la canción utiliza la madera como metáfora de resiliencia, crecimiento y permanencia, invitando a la reflexión sobre la libertad en las relaciones afectivas. Con la producción de Stardust ACP, Madera ya está disponible en plataformas digitales. La canción transmite un mensaje de esperanza y la capacidad de renacer ante la adversidad. Lee todos los detalles en elfiesta.es. Si te ha gustado, pulsa like, suscríbete y danos tu opinión.